Já, komið sæl. Ég ætla núna að leysa forritunarverkefni 10 sem heitir Course and Students. Hérna ég komin inn í Code Rooms og það segi hérna í lýsinguna í þessu verkefni ég að útfæra tvo klasa, Course and Student. Báði klasar eru verið í sömu skránni sem heitir course.py/. Og síðan ákveðnar upplýsingar hvað student hefur, hann hefur þrjár tilvikabreytur, skoðum þá eftir hvort hefur tvær tilvikabreytur líka. En það sem er gefið síðan að við erum að útfæra þessa tvo klasa, þannig að þetta aðalforrit sem kemur hérna eftir, skrifa út eitthvað ákveðið, að gefa sér ákveðið úttak. Úttak ég gefi hér, þannig að sjáum við að það einhver hérna, nefnandi sem heitir John Lennon sem með þetta postfang og svo einhverja aukaupplýsingar sem erfitt að átta sig á strax fyrr en maður skoðar aðalforritið sem maður fylgir með sem heitir Test Course og ég ætla bara að hoppa yfir Visual Studio Code hérna ég komið með Test Course og það eru kannski að fyrsta sem maður þarf að gera í svona verkefnum reyna að lesa aðalforritið til þess að reyna að átta sig á því hvað aðalforritið að gera og þar með hvers konar úttak það að skila af sér. Ef við kíkjum bara aðeins á þetta hérna í byrjun, þá byrjar aðalforritið hérna með því að kalla á main. Og hvað gerir main? Það býr til student 1 breytu með því að kalla hér á student fall. Og þá sér maður strax í upphafi að stúdentfalli sem verður að kalla á verið svo kallaði smiður, er það ekki? Smiður eða konstruktor. Hvernig veit ég að þetta er smiður? Já, það vegna þess að nafnið á fallinu það sama og nafnið á klasanum. Og það sem var reyndar gefið, ef við hoppum þessi yfir í það, það var þessi skrá hér sem heitir course.py/. Það sem var gefið að við værum með klasa sem heitir student og annan klasa sem heitir course. Þannig ég veit það því ég skoða aðalforritið. Að student hérna kall í smið og hvert tilgang smiðsins? Jú, að búa til tilvik af klasanum. Þannig að það sem ég fæ tilbaka hérna í student 1 breytunni tilvik af student klasanum og student smiðurinn, hann tekur þá inn þrjá parametra sem að standa fyrir first name, last name og einhvers konar ID. Og það reyndar það sem var gefið hér í lýsingunni að student has 3 instance variable, first name, last name og ID. Nú, það eru síðan búin til fleiri breytur, student 2, student 3 og student 4 og allt þetta fengið með því að kalla á student smiðin sem eins og ég sagði áðan skila tilviki af student og svo búin til hérna listi af stúdentum sem inniheldur stúdent 1 uppi stúdent 4. Svo ítrað í gegnum þennan stúdentlista og sérhver stúdent prentaður út. Og eins og alltaf þegar maður stendur frammi fyrir svona forritunarverkefni þá maður reyna að brjóta niður í einstakar einingar og forrita lítið í einu og prófa eins oft og maður getur. Þannig í staðis að reyna að fara útfæri hérna allt í einu og skoða aðalforritið alveg í heildsinni, þá skynsalegt að reyna að útfæra bara hluta því og jafnvel bara kommentara þá út restina. Það heljarnar kóði sem kemur hérna á eftir. Og ég kommentara þetta allt út hérna með Ctrl-K-C. Þá ætli ég bara að keyra þennan hluta hérna eða prófa þennan fyrsta hluta í aðalforritinu. Og ef ég reyndi að gera það núna run Python file in terminal þá fæ ég hérna student takes no arguments. Það sem kvartar yfir því að student smiðurinn taki engin viðföng og það ekki skrítið vegna þess að ég ekki búinn að forrita student smiðin. Sko, ef maður forritar ekki smiði í klasa, þá kemur hann, þá var hann sjálfkrafa búinn til fyrir mann, en þá tekur hann enga parametra.
Þannig að ef við förum inn í hérna course og fyrsta sem við þurfum að gera þá að útfæra þennan smið og það veit svo til að þegar maður útfærir smið þá þarf maður raunverulega bara að útfæra það sem heitir init, the initialization. Þannig að í ferlinu að búa til nýtt tilvika klasa þá sér Python að kalla á initfallið. Og initfallið hefur semst þetta hlutverk að uppafstilla einhverja tilvikabreytur tilviksins. Og fyrsta, eins og þau munir, fyrsti parametrin inn í öll method, allar aðgerðir í hver sem er self, sem er þá tilvísun á tilviki sjálft. Og svo þurfum við hérna first name, last name og ID. Þetta eru sem þrjár breytur sem kom inn. Hvernig veit ég þarf þetta? Það er vegna þess að hérna í aðalforritun er verið að kalla á stúdentsmiðin með einmitt þremur breytum. Með þremur gildum, John, Lennon og einhverju tölvupóstfangi. Þannig ég tek við því hér sem first name, last name og ID, tæki eftir að self er raunverulega sjálfgefið í kallinu. Ég þarf að, semst þegar ég kalla á smiðin, þá þarf ég ekki að gefa upp self, það er sjálfgefið. Þannig að ég er hérna með þessar breytur. Og það sagði lýsingunni að smiðurinn þurfi að eiga sér þrjár tilvikabreytur sem heimta einmitt first name, last name og ID. Þannig það sem ég þarf þá að gera hér er að segja að tilvikabreytan first name í self fær gildið á breytun á parametrunum sem kemur inn. Tilvikabreytan á last name sem heitir last name í self, hún fær gildið sitt úr last name breytunni sem kemur inn og self.id fær sömulegði skildi sitt úr ID breytunni sem kemur inn. Í langflestum tilvikum sjáum við er forritun á initfallinu tiltölulega einföld. Hún snýst bara það að taka þær breytur sem koma inn sem parametra og gefa tilvikabreytum tilviksins þau gildi og svo getur verið að það fyrir uppastilla einhver aðra breytur sem kom ekki endilega inn sem parametrar en þetta er í flestum tilvikum tiltölulega einfalt. Við höfum lagt áherslu að gera dokstrengi, þannig að við skulum gera það líka hérna. Hvað gerir þetta? Þetta constructs a new instance, sem sagt býr til nýtt tilvik of a student. Það er það sem að þessi smiður gerir eða initializer, kannski væri betra að segja initializes. Getur sagt construct eða initializes a new instance of a student. Ok, þannig að nú er ég búin að gera forrita initfalli og þá á ég, eins og ég er alltaf að tala um, að reyna að prófa litla hluti í einu, þar að segja ef ég búin að forrita einhverja virkni, þá ætti ég að prófa það strax. Þannig ég keiri þetta aftur og nú fæ ég ekki þessa keisluvillu. Nú fæ ég course.studentObject á einhverja adressu. Og hvernig stendur á því? Það er vegna þess að ég komst hinga, ég gat búið til þessi studentObject eða þessi studenttilvik. Svo var hér ítræði í gegnum studentlistan og sér hver student prentaður út. Og ég fæ þá fjóra stúdenta prentað út hérna. En þeir líta mjög undarlega út, þessi þetta segir mér bara að ég sé með eitthvað object í einhverju minni. Og það er vegna þess að þegar ég kalla á printfallið, þá á student klasin ekki neitt fall sem heitir str. Hlutverk str er að skila af sér strengja útgáfu af tilvikinu. Þess hvernig viljum við, hvað viljum við prenta út þegar kallað er á print fyrir student tilvik. Þannig að það sem ég þarf að gera er einfaldlega að útfæra str-fallið. Og munið fyrsti parametrin inn í öllar aðgerðið self og í str þarf ég ekkert annað.
Og þetta á að returns a string representation of self. Það skilar sem sagt strengja útgáfu af tilvikinu. Og þá er spurningin hvernig veit ég hverju á að skila? Ég hefði skoðun lýsinguna. Það sjáum við, you need to implement these two classes as the given program test course prints out the following. Þannig á að koma þegar ég prenta út þessa fjóra stúdenta hérna með því að ítaði gegnum listan, þá á að koma fyrsta nafn, first name, last name, komma, ID-ið. Hérna sé ég hver strengja representasjónin eða strengja útgáfan af sérhverju tilviki er, hvernig hún lítur út. Þannig að það sé það þá að gera hér, er það bara að skila streng sem að uppfellir þetta skilirði. Það gera það með hérna F-streng. Þá geti sagt að ég veit það að það á að vera first names fyrst. Takk eftir að ég en vísa í first name með self. Þetta er sem sagt breytan, tilvikabreytan, first name í klasanum student og ég vísa í tilviki með self. Síðan áttu að koma last name. Og að lokum áttu að koma komma og svo ID-ið. Svona. Og það getur því að STR hefur eingöngu þetta hlutverk að skila streng, alls ekki að prenta neitt út, bara skila streng sem að print mun síðan prenta út. Þannig að þegar við köllum á print hérna, þá mun í ferlinu print kalla á STR-fallið, fá strengin tilbaka og það sá strengur sem verður prentaðar út hér. Þannig að nú getum við prófað þetta. Og nú sjáum við að við fáum einmitt fyrir þessa fjóra stúdenta fáum við strengja representasjón eða strengja útgáfu á sérhverju tilviki John Lennon og ID hans, Adele Atkins og ID hennar og svo framvegis. Þannig að við erum búin núna að leysa fyrsta hlutan hérna sem að hefur það með það að gera búa til fjóra nemendur og ítra í gegnum þá og skrif út upplýsingar þá. Nú, þá getum við kannski að fara að afkommenta einhverja hluti hérna. Segjum að við gerum það bara hérna. Svona. Hvað næsti hluti að gera? Já, hér ljóst að verið að kalla á smið, er það ekki, vegna þess að í course.pyslon er klasi sem heitir course og við vitum þá að þetta er smiður vegna þess að fallanafnið heitir, er það sama á nafnið á smiðunum eða þessum initializer og hann tekur í þessu tilviki einn parameter sem er nafnið á kursinum. Og hvernig var þetta aftur í lýsingunni? Courses has two instance variables, names, instance variables, name annars vegar og student list hins vegar. Student list er af taginu listi. Og þannig að fyrsta sem við þyrftum að gera er að búa til þennan smið fyrir course. Það er eins og áður, við segjum def init, initializerin, heitir alltaf þetta sama, það tekur alltaf cell sem fyrsta parameter og það er nafnið á kursinu sem kemur inn. Þannig að þegar við erum hér og segjum course og sendum programming, þá verður þetta name, mun það hafa gildi programming. Og hvert er hlutverk þessa smiðs? Jú, constructs
a new instance of a course. Og þá var þetta bara svipa á þegar við vorum með studentklassan að við erum með einhverja tilvikabreytu í self og hún á að heita name, þá kom fram í lýsingunni. Hún á að heita name og þú fær gildi sitt úr name parametrunum. Og svo var sagt Kosast two instance variables, name og student list. Student list of type list. En student listi, það kom engar upplýsingar student listan hér inn í smiðin. Þannig að ef að þessi kurs á að hafa einhvern student lista, þá getum við bara sagt self student list er þá tómu listi í upphafi. Ég hef engar aðra upplýsingar það en að þetta sé tómt. Þannig að þarna sjáum við annað svona dæmi hvað initializer er að gera. Hann uppastillir tilvikabreytu tilviksins annars vegar með þeim upplýsingum sem koma inn í smiðin og hins vegar bara með öðrum upplýsingum. Það segir þessu tilviki veit ég að studentlista á að vera listi og þá eðlilegt að sá listi sé tómur þegar að tilvikið af kursi er að tilvika af kursi búið til vegna svo þeim tímabútti er ég ekki komin nema nemendur í námskeiðið. Þannig að stúdentlistin er bara tómur. Nú, dugar þetta mér til þess að prófa neðu ég bý til kurs hérna og svo að ítra ég í gegnum stúdentlistan og bæti sérhverjum stúdent við kursin. Þannig ég þarna sé ég að ég þarf aðgerð í kurs sem heitir add student. Hvernig veit ég að þetta er aðgerð í kursklassanum? Jú, það vegna þess að kosið hér sem ég með nota til þess að kalla á fallið er tilvik af kos. Þar með veit ég að kos þarf að eiga sér fall sem heitir add student. Þannig ég þarf að útfæra það. Add student. Það tekur eins og áður, fyrsti parametrin er self. Student kemur inn, ef það ljóst að student kemur inn, já, við sjáum það hér, hérna student sendur sem parametri inn í fallið. Hvað á þetta að gera? Já, það er einfalt. Þetta adds the given student to the student list. Það er nú ansi einfalt, vegna þess að við tilvikið á sér stúdentlista sem er á tegundinni tænu list og við einfaltlega bara appendum þessu stúdentobjektið sem kemur inn við listan. Það var nú ansi einfalt. Og nú spurningin, getum við prófa það sem við erum búin að forrita núna? Já, við getum bara séð hvað gerist. Hérna við erum að prenta út course, hvað gerist núna? Við sjáum að hérna þessi fjóri stúdentar sem við vorum áðan, þeir eru prentaðar út hérna uppi og síðan kemur aftur þetta sem við lentum í áðan, course object að einhverju minni satt þessu. Og það er nákvæmlega sama ástæða áður. Course klassin kann ekki eða á sér ekki str fall sem að skilar representasjón af kursi. Hvernig við viljum representera course object. Þannig að þegar við lendum í því að við fáum svona eitthvað object af einhverju minnisatversu þá er það vegna þess að við höfum ekki útfært str fallið. Þannig að við þurfum að útfæra str hér. Skal gera það hérna á eftir init. Þetta er str fallið fyrir course. En nú aftur tekur self og str fallið tekur raunverulega ekkit annað heldur en self. Og þetta á að returns a string
representation of self. Þess að sagt, of course. Nú, hvað á að koma hér út? Hvernig veit ég hver strengja útgáfan af kúrsi á að vera? Já, það hér í lýsingunni að þegar að kúrs prentaður út hérna, print course, þá sjáum við að það á að koma nafnið á kúrsinum og svo hvaða nemendur eru í honum. Nafnið og kúrsinum og hvaða nemendur eru í honum og svo reynda að sjáum við að nemendurnir eru prentaður út í svæði hérna eða svona með einhverju hægri jöfnun og það var gefið hér hint þegar nemendur námskeiðs eru skrifaður út þá skal skrifaður út í svæði sem hægri jöfnað og 40 stafir að breytt. Ok, þannig að ég þarf að fyrsta lagi, þarf ég að skila streng sem að inni heldur nafni á kursinum. Þannig að við skulum eiga okkur hérna breytu sem ég ætla að kalla return string og það í þeim streng bara nafnið á kursinum. Ég fæ nafnið í gegnum cell.name, það ekki? Cell.name nafnið á kursinum. Og svo áttan endar að koma hérna tví punktur eftir, þannig að ég að nota hérna f-streng. Síðan á ég að koma nöfnin á öllum þeim nemendum sem eru í námskeiðinu. Þannig að þá náttúrulega ítra ég í gegnum studentlistan minn, for studentlist, fyrir það að segja for student in self.studentlist og bæti við return strengin. Munið að tilgangur STR er að skila streng, alls ekki að prenta neitt út, heldur skrifa streng sem síðar verður prentaður út. Þannig að ég ætla að bæta við return strengin. Student prófum þetta svona. Og svo skilum við return strengnum tilbaka í lokin. Þannig að ég að bæta við return strengin nemandanum hérna sem ég að ítra, sem ég fæ í sérhver ítrun. Er þetta rétt? Prófum þetta. Já, ég fæ sjáði programming sem nafnið á nemendanum og svo fæ ég John Lennon, john@r.is, Adele Atkins og svo framvegis. Ég fæ allavega réttu upplýsingar en þetta ekki rétt formaterað. Þannig að þegar takk eftir því að þegar ég fæ bið eða bæti stúdentunum við return strengin, þá raunverulega að kalla á STR fallið. Fyrir stúdent. Það gert sjálfkrafa. STR fallið fyrir stúdent skilar ég mitt first name, last name og ID-inu. Þannig að hvað þarf ég að gera til þess að formatera þetta rétt? Ég til dæmis á eftir programming þarf að koma ný lína og eftir sérhverjum stúdent þarf að koma ný lína. Þannig að ef ég skýt inn bara new line hérna á undan og keyra aftur þá fæ ég þetta núna mun fallegra þar að segja ég fæ sérhvert stúdent í sérlínu en það sem að eftir það að ég þarf að hægri jafna nemendurnar í svæði sem 40 að lengd og það eitthvað sem ég get gert hérna tiltölulega vellega, ég get notað hérna svona formatskipun sem segir að þessi student á að vera í svæði sem 40 og píla til hægri þýðir að þetta sér hægri jafnað.
Þannig að ég prófa þetta núna. Þá fæ ég unsupported format string pass to student. Unsupported format string pass to student. Býðu nú við. Þetta er gæti verið vegna þess að hún átta sig ekki á því, sko þetta hérna, þetta hér er eining og það getur verið að þegar þessi eining vilji fá streng annars vegar hérna sem að verið er að formatta en ekki student object, þannig að ég ætla að prófa ef ég segi þetta sé str af student hérna. Hvað gerist núna? Þá fæ ég þetta rétt. Nú sjáum við að sérhver student kemur í svæði sem er 40 að lengd, að breidd og það er hægri jafnað hérna. Sko, hvað var ég að gera hér þegar ég gerir str af student? Str af student tryggir það að ég kalla á explicitly á str-fallið í student. Str-fallið að student skilja það með string sem að síðan er hægri jafnaður í 40, í svæði sem er 40 að breidd. Þegar ég var með þetta áður sem student, þá var Python ekki sáttur við það vegna þess að Python leit svo á að ég væri ekki að reyna hægri jafna strengja object heldur student object. Þannig að þegar ég konvertera þessu explicitly í string, með því að kalla á str-fallið í student, þá var Python túlkurinn sáttur við þetta. En þess að ágætna gera sig grein fyrir því að þetta er hægt að kalla beint á str-fallið í student. Þannig að þegar við köllum á str, við getum geta gert þetta fyrir mjög mikið í kursunum að kalla á str fyrir eitthvað tiltekið eins og str fyrir tölu, að þá er kallað á str-fallið sem er búið að útfæra í viðkomandi klasa. Ok, hvert vorum við komin? Við vorum búin að fá þetta til að virka, hvernig við prentum út kurs og þá getum við bara að tekið næsta. Sjáum við hvað er mikilvægt að gera þetta svona skref fyrir skref. Hérna hefur verið að kalla á fall sem heitir clear. Og við sjáum að þetta, hver á þetta clear-fall? Jú, það er tilvik af kursi, þannig að við vitum að clear-falli þarf að útfæra í hérna course-klasanum og svo er þetta prentað út. Og hvað á að koma út? Já, það er, þegar við clearum kurs, þá er greinilegt að við tökum alla nemendur úr kursinum vegna þess að þegar við prentum síðan út hérna eftir clear, þá prentast ekki út neitt, þá er engin nemendur lengur. Þannig við þurfum að útfæra clear-fallið. Tekur inn self, ekkert annað. Og þetta hefur það hlutverk að clears the list of students. Clears the list of students. Og það er ansi einfalt fyrir okkur að gera vegna þess að við eigum studentlista sem við getum þá bara sagt að sé orðin tómur upp á nýtt. Og þá prófum við hvað gerist núna hjá okkur. Við prentuðum fyrst út þessa fjóra nemendur sem við settum inn í námskeið. Við köllum svo á clear sem að setur studentlistan sem tóman og þá fáum við eingöngu programming. Af hverju fáum við eingöngu programming? Vegna þess að í course str-fallinu þá setjum við return stringin sem self name sem er programming
og ætlum síðan að ítra í gegnum stúdentlistan en munum aldrei fara í gegnum þessa forleikju vegna þess að stúdentlistin er tómur og við skýrum því bara rítastraunum sem inniheldur eingöngu cell.name sem er programming, eða cell.name og tvípunktur. Þannig að þetta virkar. Hvað er að næsta? Já, það er búin til annar kurs sem heitir Discrete Math og þessi fjórir nemendur sem voru í stúdentlistanum okkar eða sem er í stúdentlistanum eru settir í námskeið og svo kallað á fall sem heitir Remove Student það verður Remove Student nummer 3 sem er Paul McCartney og svo kursin prentaður út. Þannig að það ljóst að við þurfum að útfæra fall sem heitir Remove Student sem er greinilega í course klasanum vegna þess að það er course 2 tilvik eða þess að tilvik af course sem notað til þess að kalla Remove Student. Þar með veit ég að Remove Student er í course klasanum. Þannig að hérna var ég með Add Student og kannski setjum við bara Remove Student þá hérna fyrir aftan. Remove Student. Þetta tekur selvu þetta og tekur þann student sem á að fjarlægja. Við getum sagt hér Removes the given student from the student. List. Og það er einfalt, vegna þess að sko, við erum að nýta okkur það, okkar stúdentlisti er tilvika klasa og það vill svo til að tilvika af list, ætla ég að segja, og það vill svo til að listaklasin á ýmis konar aðgerðir sem við getum nota og ein þeir eru remove sem tekur mitt inn eitthvað object í þessu tilviki, þennan student sem kemur inn hjá okkur og fjarlægir hann úr listan. Prófum þetta. Við erum semst búin að búa til tilvik af course sem að inniheld, já, sem heitir Discrete Math. Byrjum að setja fjóra nemendur í kursin og fjarlægir svo nemendur nr. 3 og prentum svo út. Discrete Math inniheldur núna John Lennon, Adele, Atkins og Beyoncé en ekki Paul McCartney, þannig að þetta virkar. Ok, næsta. Hvað að gerast hérna næst? Og þetta reyndar síðasta sem við þurfum að gera. Jú, course á sér aðgerð sem heitir Find Student by ID. Tekur inn ID á einhverjum student og skilar þeim student tilbaka, því student tilviki og prentar, hérna prentar við síðan út hann student. Svo segir við hér find student by ID student 3 og prentum hann út. En að taka eftir því að við vorum búin að fjarlægja student 3 úr kursi númer 2, úr course 2. Hvað á þá að gerast? Já, í fyrra tilvikinu hefðu átt að fá John Lennon sem fyrsti stúdentinn. Í öðru tilvikinu eigum að fá non tilbaka. Það sem greinilegt að find by ID á að skila non ef að stúdentinn finnst ekki. En annars á að skila stúdentinn. Þannig að þetta síðasta sem við þurfum að gera hér. Find student by ID tekur inn ID-ið, tekur auðvitað inn self sem alltaf sjálfgefið og hvað gerir alltaf mikilvægt að skrifa doxing með þess að ef maður getur ekki skrifa doxing þá alveg ljóst að eða á erfileikum að skrifa doxing þá fallið hjá manni aðgerðin alltaf flókin returns the student having the given ID or none if not found.
sem við höfum að skila non tilbaka og við finnum ekki þennan stúdent. Ok, við fáum sem sagt ID á einhvern stúdent inn, en það sem við erum með er við erum með stúdent, við erum með tilvika stúdentum í okkar stúdentlista. Þannig að einfalt væri þá bara fyrir okkar að ítreyja í gegnum stúdentlistan okkar og stúdentin self.studentlist. Ef að student ID-ið, takið eftir, student á sér ID hér og first name og last name. Ef að student ID-ið er sama sem ID-ið sem ég er að leitað, og þá er ég búin að finna stúdentinn, þá getur ég bara að skila honum, skila þessum stúdent tilbaka. Ef að ég kemst, ef ég finna hann aldrei, þá verður lína 48 aldrei framkvæmd og þá get ég bara að skila hérna nonni í lokin. Ef ég kemst á annað borð í línu 50, þá er það vegna þess að ég fann aldrei neitt stúdent með þessu ID og skila þá bara nonni tilbaka. Og prófum þetta. Ég fæ hérna John Lennon sem er student 1 eða strengja representation of student 1 vegna þess að ég er að prenta hann út hérna sem því það hefur kallað á str fallið í student. Og svo fæ ég aftur student hérna með því að kalla á student 3.id sem er ID-ið á hérna Paul McCartney. Hann finnst ekki og það skilast non tilbaka.